Welcome back to my YouTube channel. Tuni nikho a hi kahin sei ding hi, hi ahile, Pathen in eingailut nau hi ichan a eingailut uva, achungchon a vannoi nampi ijat um jongle, adeh deh a Kuki chate Pathen in, Kuki Zo chate Pathen in ichan gei a eingailut u ham? Eingailut jal uva nam jouse lah a jong Israel te tahsa a dinga ka namlhen ahin, nangho lhagaova ka chate nahiuve tia Pathen in eisei nau le, Pathen in ichan gei a inampiu angailutna, tuni chan gei a ihin poh uva, ihin pui uva, eiho lenga panga, eiho dinga ichan gei a Pathen in na atoh ham ti thu hi tuni nikho a hi kahin seidoh nom in ahi. Pathen in tu chunga igal u hiche Meitei gal, ichenkhompiu ehsan ho toh ikidou nau hiche gal hi mihem tamjo in ihetdoh uva, eihon igeldoh uva chu, amahon igam u adeichat jeh uva, igam u avetlel jeh uva gal a eibol u ahi tin isei uvin. Henge, chujong chu tahsa lunggel dingin adihmo poi, adih nai. Ahivanga ipi jeh pen a gal um ham ti hi tuni nikhon kahin sei nom in ahi. Hiche chu Pathen ngailutna chungchang ahin ahi. Hiche gal hi ipi jeh a um ham tia le, Pathen in eingailut jeh uva, ama isuhmil uva, ama ihetmil tah jeh uva, tahsanna ilhahsam uva, ngailutna ilhahsam uva, Pathen hou, amin a Pathen hou ihiuva, ama hou dihtah ahitah lou jeh uva chu, ama kom ibel uva ikile theina diuva Pathen in hiche gal hi ahin koi ahi ti hi tuni nikhon kaphondoh nom in ahi. Hijeh a chu Pathen in nagal u hi keima gal ahi, keiman kakoi ahi bouve, kakou nau nahi tin aseijin ahi. Hijeh chun Pathen thuphon ho ivetna ahile, Pathen in eingailut jal uva hiche hi eikou nau ahi, ama kom kile kitna diuva eikou nau gal ahi ti hi kichehtah a mudoh theina um in ahi. Hijeh chun tuchung Meitei gal hi Pathen kouna, Pathen in eikou nau gal ahi. Chuteng le Pathen in athuphonna a, Pathen Lhagao Theng thuphonna a seidoh ipi ham ti chu, hin simdoh in kating, lai hin kajihdoh in, kahin sim ding. Chuteng le, kahin simdoh ho banga hi video a, thuphonna a Pathen in aseina ho, Pathen Lhagao Theng in thuphonna aseina ho video clip ho kahin koi ding ahin. Hiche lai hin, kakouna najah suh tokah uva, hiche gal hi um jing ding, ahinlah hingjing na Pathen uvin, kapanpina ngapong kating, kadinpi jing ding nahiuve. Nagalmite ho le atahsan lou ho chunga hesohna chu intin, ahinlah atahsan ho nangho vang, kavantil hon naven uva, hesohna le thina theiho a kona keiman kavendoh ding ahi. Hiche hi 26 June 2024 nikho a Pathen Lhagao Theng thuphon in aseidoh chu ahin, aban kit na, hiche gal hi gal tahbeh hile, tuchan a hi nangho jong thisan a tampi nalon diu, gal ahin, gal hin nalhun den uva, sotna natolmang diu ahitai. Pathen kouna ahi, Pathen kouna o ahi jal in, Pathen kouna o ja ho le atahsan ho jal a, atahsan lou ho jong atahsan ho jal a nagam u, nanam u, tuchan a Pathen in nahoibit peh u ahi. 3rd December 2023 a thuphon chu ahi kit in, Pathen kouna gal ahi dan chu, hiche Pathen Lhagao Theng thuphon ho a kona kichehtah a mudoh thei ahin, a video clip ho jong kahin koi ding ahin, chuhong chu ana veu hitin, lungthim giltah in ana gel u hite. Tuni nikho a atahsan ho hi ahampha, mi vangpha ahiuvin, atahsan theilou lai a, hiche hi Pathen kouna ahipoi tia hethem theilou lai ho, lungthim giltah a Pathen koma ilungthim u isen uva, igel uva, athu hi ina ngai diuvin kahin tem uvin ahi. Kakouna najah suh tokah uva hiche gal hi um jing ding, ahinlah hingjing na Pathen uvin Kapanpina, ngapung kating, kadinpi jing ding nahiuve. Nagalmite ho le atahsan lou ho chunga hesohna chontin. Hinla atahsan ho, nangho vang, kavantil hon naven uva. Hesohna le thina thei hoa kona, keiman kavendoh ding nahiuve. Hiche gal hi, gal tah ahile, tuchan a hi nangho jong, thisan a tampi nalon diu, gal hi nalhun dan uva sotna, natolmang diu ahitai. Pathen kouna ahi. Pathen kouna o ahi jal in, Pathen kouna o ja ho le atahsan ho jal a, atahsan lou ho jong, atahsan ho jal a, nagam u, nanam u, tuchan a Pathen in nahuhbit peh u ahi. Nangho dinga, thildang jouse sanga, chulai a namei tiu hi, namanchah u alenpen ahitai. Hiche namei tiu hi, namachal jing uva, nachung uva muthim ho nasalvah jou teng uleh, Pathen in akitepna gontohsa nakoipeh ho hung lhung tante. Mihem lunggel a, kaja mei mei, kaja jinge, tia lunggel jong naum uve, nati. Asei ngai ngai, kaja ngai ngai, kaja e. Hiche thil ho hi Pathen a kona hetsah najah teitei nadiuva hetsah Pathen a kon ahi. Nataonau, namei sem u nataonau hi phat nanei lhom tauve. Nan sem vahvah diu ahitai. Aban kit na, Pathen in eingailutnau chu aban kit na ipi ham ti ahile, hiche gal hi Pathen in eikounau, ilungheina diuva Pathen in eikounau ahi ti chu kahin seitan. Aban kit na Pathen in, Pathen thuphon in asei kit chu ipi ham ti ahile, kanam deilhente, lhagaova kachate nahiuve eitiuvin. Chule hiche Pathen nam deilhente chunga galbol mite chu ahamse tauve, atin ahi. Hiche Pathen nam deilhente chunga galbol mite chu ahamse tauve. Achung uva akhanggui uvin ajui ding, athehngim thei talou diu, twipi, huipi, gelpi, hat ho jong apeldoh thei talou diu, akhang uva ajui diu, hamsetna akiboldoh tauve, atin ahi. Hijeh chun ivetna ahile, tumasanga Esan ho lah a thilsoh ho imu uvin, go ajun, twi asoh in, eiho lang jong chu asoh poi tina ahipoi, asoh e, neo neo chu eitongkha uve ahivangin, amaho a toh te dinga chu eiho a chu imacha ahipon ahi. Amahon atoh ho khu ivetna ahile, in tampi twi in anel in, gel jong alhan, a in tampi asuse in, hui anung in, thing ho alhun, thil tampi amaho chenna ho asusen ahi. 2023, 24, tukum 25 chan gei jong thil tamtah asoh in ahi, ti chu news ho a jong imu diu ahi. Hiche chu Pathen thuphon in asei ahitai. Ahung lhung ding khang itih chan hijongle hiche hi um jing ding ahitai ti chu, Pathen thuphon in aphondoh ahin ahi. Ahin khonung tengle Pathen ahin tahsan uva, amahon jong Pathen akisan u le vang chun Pathen in amabana chu ipi abolpeh ding vang eihon seithei pouvin, hinlah Pathen helouva, hitia khu aum lai chanseuva chu, amaho Pathen deilhen chate doukha ho chu hitobang ahiuve ti chu Pathen in eiphondohpeh tauvin ahi. Tupat tah chun kavantil lah a ahatpen Michael in aw asamin, hiche nam mite chunga khanset bol dinga alungthim jenga gelpa jong chu ahamse tauve atin. Ama chung gu hilou, anampi le agam pumpiu chunga hamsetna lhung thei ahin. Hiche nam mite hi a Pathen un ichan geiya angailutna, ichan geiya avena, ichan geiya adinpiu ham ti hetauvinte. Hiche nam mite dou dinga hung kipandoh nam mite chu ahamse neh uve. Amahon alungtup u le. Amen. Amen. Michael Vantil sap ahi bouve. Hiche nam mite chunga gal dou dinga kipan nam mite chu ahamse neh uve. Alunggut bang tah uva hiche nam mite chunga atohgon u amaho chunga akile in, alunggut bang tah uvin amaho chung mama achu in, alunggut bang tah uvin lunggimna le hesohnan achung uva alo dime. O he, adan alom lom ve. Ajeh chu hiche hi hingjing Pathen, hatchungnung Pathen, chungnung pena ijakai chunga thanei hatchungnung Pathen, nam deilhante dou dinga kipante chu mi hamse ahiuve. O he, adan alom lom uve. Amen. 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 Hallelujah. Oh, praise the Lord. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, amen. Oh, amen. Hiche Pathen nam deilhante chunga galbol mite chu ahamse tamauve. Achung uva akhang uvin ajui ding, athi ngim tah thei lou diu, athi ngim thei talou diu. Go ahahna tui alet jongle apeldoh thei lou diu. Gilpi hat ho jong apeldoh thei talou diu. Huipi hatna kona jong peldoh thei talou ding. Akhang uva ajui dan diu. Hiche hamsetna chu akiboldoh lo tauve. O he, ada ahiuve. Ajeh chu hingjing hatchungnung Pathen mite asuhgenthei uva, asuhlhaset uva, achung uva thisan aso tah jeh uvin, hiche thisan phuba hi hatchungnung Pathen in atonsotna akoi dan ding ahitai tin Michael Vantil in asamsam e. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Ajeh chu hiche thisan hi kamite thisan theng along tan. Mona neilou thisan a chu keiman phuba la lou dinga neigel u ham? Amen. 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 Hatchungnung Pathen alunghanna aw aso tengle, hiche hui le go gil ho jong lunghanga ama thusah dungjuiya chon ahi bouve. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. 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 Oh, Jesus. Amen. Nangho kikah a lhatkhanna kakoi, hekhen thei tauvin nate. Ajeh chu anam deilhante chunga sih nei, lang nei. Anam deite chunga, adeilhante chunga sih neina le lang neina nei. Achungnung Pathen kahi bouve. Hijeh chun kanam deilhente chunga hui le go nisa phatah in kasatsah in, amaho vang huipin jong apel pon, gelin jong apel pon, tuisolin jong apel poi. Nakah uva datkhanna le lhatkhanna kakoi hekhen thei tauve nate. Hiche chu kanam deilhen nahinau photchenna ahi. Hallelujah. Ajeh chu keima sih nei lang nei hingjingna Pathen u kahin. Keima eikilhen ho dinga, thanei a kisong jinga, amelmateu suchimit a, agal u jopeh jing. Hingjingna Pathen u kahin. Keiman amaho jong kalhatsah ahi bouve. Amaho jong keiman kangailui. Amen. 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 Oh, hallelujah. Thank you, sister. Keiman amaho jong kangailui. Amaho jong kalhatsah ahi. Ahinlah keiman kanam deilhente chunga mona neilou thisan long ho phuba kalah lou le, iti kanam deilhen nahi thei diu ham? Hallelujah. Hiche toh kilhon a chun, tui suh ho ichan chan a suh ham, ningkum tukum sunga tui suh themkhat khat ho chu video clip kahin koi in, ti ho jong ana vekhom kit u hite. Aban kit na, Pathen Lhagao Theng thuphon in ipi asei em ti ahile, ka nam deilhen, Lhagaova ka chate, ka deilhen ka chate dou dinga koimacha kigo lou ding ahi atin asei ahi. Koima nam nangho dou dingin kipan hih hen. Ahilouleh, koimacha nam nangho dou dingin kaphal poi tin jong asei ahi. Hiche chu March 30, 2024 ni a thuphon in aseidoh ahin, abana nangho dou dingin koima nam mite kigot da hen, 21st March 2024 nin jong aseiyin, aban kit na nangho douna le langnei sihneina a, neiya pang ho jouse jong keiman kakailhah ding ahi, ati kit in ahi. 23rd April 2024 thuphon in aseiyin, abana nangho dou dingin koimacha nam kipat da hen, koi nam hijongle vannoi pumpi kigot da hen. Ajeh chu akigong tapou keiman kakailhah ding ahi, tin asei kit in ahi. Hiche chu 21st March 2024 ni Pathen Lhagao Theng thuphon ahi kit in ahi. Aban kit na, koiham nangho dou dinga kipan ding, 20th July 2024 ni a thuphon. Aban kit na, nangho dou dingin akigel uvin, adou u khu koi ahi ahepouve, ati kit in ahi. 7 August 2024. Hijeh chun namelmateu ahin, koi nam hijongle, nangho thal le hima kimaingatpi dingin koima nam kigon da hen. Ajeh chu alaiya na Pathen u keima kadingin thu kasei pan tai. Ajeh chu akigonga aum a le, ama dinga kijumsona le molphona hiding. Keima toh kimaingat hiding ahi. Tunin na nam mite umna jouse muntina keiman o a kakouna naja tauve. Hoilai muna gal lal a najam nauva keiman kakoi khah uvam? Naumna tin uva, kaban thahatna a kapui uva, kagaljona kapui hoi uva, namelmate kijumsosah a kakoi jing na Pathen u keima kahi lou ham? Tun jong keima kakitepna thon kha am? Keima kitepna lhung lou kha am? Kami Israel te chunga galjona kapeh ahitai tia phongdohsa jong chu keima kahi lou ham? Tun jong agalmite jam a, nochesa a, galjou a koi hatchungnung na Pathen u keima kahi lou ham? Tunia amaho Pathen hoiya um hitam? Namelmateu Pathen hoiya um hitam? Hatchungnung, hingjing Pathen, keima bou Pathen, Pathen dang umlou, ijakai thilsem jouse keiya kon ahi ti. Photchetna ahi. Tun jong kami Israel ten akidoupi, amelmateu Pathen hoiya um hitam? Keima hingjing Pathen maiya koimacha dang um thei pontin. Ajeh chu kei seh bou hingjing hatchungnung Pathen. Thil dang jouse, thilsem jouse, keima angsunga bohkhup soh ding ahi bouve. Nangho dingin keiman gal kasatpeh nai. Napu napa teu kana pui a, nisa le lha kana tuh tang bangin, tunin nangho nam mite jong nagal u kasatpeh a, keiman katuh tangpi nahiuve. Tuni hiche nikho jong hi, nikhat, nini, nithum ham kah bouva, atahsan hon nahet diu ahi. Tunia hiche nikho hi nangho dinga chal lou dia keiman katuh tang ahi. Psalm labu 89, 19, 52. Atahsan ho dia kakitepna banga kalhunsahna ding le atahsan lou ho chunga kathil koi ding ho ana ngai uvin. Nasim lhau ngai. Kang hin bel a, kakouna o ja a, kathupeh banga chon a. Nangho atahsan ho le atahsan lou ho, hiche thua chu kahoupi na nahiuve. Tun, kang hin bel a, kakouna o ja a, kathupeh banga chon a. Kamaicham mei semkong a, pan la jing a, kathupeh banga chon ho. Achung uva kalunglhaina le kahoupina. Korinth khatna 13:4, 13. Nasim lhau ngai e. Natahsan tauve. Tun natahsan tauve. Natahsan tauvin. Hiche natahsan nau suhbulhinna dinga chu, keima hiche ngailutna hi nanei uva, kathupeh banga nachon uva, nanit diu chu keima dei le kathupeh ahi. Hijeh chun tahsan mai in lhing ponte. Ngailutna bou thil ijakai chamkimsa ahi. Natahsan nauva bou kichai pontin, natahsan tauvin, hijeh chun ngailutna nanei uva, ngailutna nachon uva, hiche nachon nau le nakhan nauva kona chu, nanun nakhan nauva kona chu, mite hon keia kon ahi ti ahin mu thei diu ahi. Tun nahon tahsa lama lungngaichat jeh a kinema khohsah jong natam nalai uve. Chuho chu keiman kahe nai. Keima na Pathen u ngailutna dim, ngailut Pathen kahi. Keima ngailutna chu nachon teng ule, hiche tahsa lama naho ngaichat ho jouse jong chu keiman kahe nai. Ajeh chu ngailutna bou thil chamkim ji ahi. Tun jong nanam sung uva, kipana um theilouna, lungmonna um theilouna, kihetthemna um theilouna, chamna um theilouna, thil dang jeh ahipon, hiche ngailutna chu nanam sung uva nakilhahsam val jeh u joh ahi. Keiman kana seisa hilou ham? Nanam sung u hi ngailutna keiman katun ding ahi bouve. Ajeh chu keia kona ngailutna louvin kitung ponte. Ngailutna jao louvin keiman natong pong kating. Ngailutna pang louvin nanam u tung ponge. Tunin naho mihing chihna nakhohsah jo tauvin. Naho lunggel a chonbou chu aphan nakigel uvin. Keia kona kingailutna a nadai lhagam tauve. Hiche jeh a hi nanam u asisa atalsa tungdoh kit dinga ngailutna a keiman kakou nahi bouve. Tun jong keiman dalha pong kati. Tun jong hiche nagam sung u hi ngailutna katun ding ahi bouve. Keima thupeh lou, adang ipi chal kha am? Adang ima chal ponte. Veuvin. Nagalmite bou hipontin, tu chunga nangho douna le lanna a, sih neina a pang ho jouse jong keiman kakailhah ding ahi. Ajeh chu, hiche keima hatchungnung Pathen lungtong kha dinga kipan tapou chu, keiman kasuhmolpho a, kasuhlhuh ding ahi. Nangho vannoi hetna, kanam deilhen mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Hiche sang chun, van muna goulo ding le kachate nahiuva, thisana kalhatdoh kachate nahi jeh uvin kipah jouvin. Tun nangho mi vangpha nahiuve. Hiche thu jalou ho, atahsan lou ho, nangho nakisih tei diu ahi. Nalungkhamna diuva atahsan ho dia kin ipi kakoi em? Kathupeh banga chon ho dinga, kathupeh nit ho dinga lungkhamna ding keiman ima kakoi poi. Nalungkhampi pen u le nalunggimpi pen u, nagal u hi keiman kajet lamin katuh tangpi tan. Tun, koima nam nachung uva galsat ding le galbol dinga kipan ngam louva keiman kakoipeh nahi tauve. Tun jong kanam deilhen, nangho le kanam deilhen kami Israel te achunga kibang tana kangailutna kakoi ahin. Koi hile kanam deilhen chunga galbol dinga kisa ho, keiman achunga lethuhna chu dinga kakoisa ahi. Tun jong nahon naja tauve. Koima chan ham kalhendoh nam le nangho dou dingin koima chan ham kipat da hen. Koi nam hijongle vannoi pumpi kigot da hen. Ajeh chu akigong tapou keiman kakailhuh ding ahi. Tun jong Nagalmi teu holmo hel a, holmo hel tabanga aum hi, nangho hansan le nangho keipi bahkai banga ahin mu jiu ham, ahiloule keiman kavantil te kakoipeh a, kasuh kichatna kasuhthip jiu ham. Kicha hih uvin, lungneo hih uvin. Alpha le Omega, hatchungnung na Pathen u keima kahi. Itih laiya kakitepna thon kha ngai am? Itih laiya keiman kaphondoh le kaseisa chal louva um kha am? Namelmateu dingin manthahna le chatveinan aneilo tauvin. Nangho din vang alaiya keima kiphonna le ka-ojahna le lungmonna le kipana nanei tauve. Praise the Lord. Amen. Hiche tobang hin avelin phung jong kiphung kit tapong kating, um jong um kit taponte. Ijeh inem itile hiche tobang hi vannoiya um khalou ahi. Hatchungnung na Pathen un ngailut jal a, kalaltouna jong touthim theilouva, kangailut, kanam deilhen, kamite tungdoh ding le, sempha ding le, sutup dinga, amangthai ho huh dinga, ngailutna jal a keima hung kahi bouve. Tunin nangho nagalut thip jeh in kipah hih uvin. Tunin nangho hiche leiset tahsa a phattheina chan ding jeh uvin jong kipah hih uvin. Tunin nangho van mite toh kibanga kahin mu uva, van mite toh kibanga namin u jihlutna aum jeh joh in kipah jo uvin. Hallelujah. Hatchungnung na Pathen uvin ngailutna jal a kavil nau hi namdang ten chang nom uvin tin, hinlah chang thei pouvinte. Ajeh chu keiman kanam deilhente nahi jeh uvin, minun anao noi chep lai aheimil theilou bangin kaheimil thei pouvin, minun acha heimil jongle, ken vang nangho kaheimil thei pouve. Kangailu uve. Van mite toh kikhom khom a, chulai mun thenga, kamaicham meitih konga pan hung la ho, mi hampha nahiuve. Ajeh chu, van miten jong nakipapi uvin, nathanoppi uvin, kikhom khom nahi bouve. Hallelujah. Tun jong nakalse be diu, kal khat bou nanei tauve. Hallelujah. Amen. Amen. Ajeh chu tahsan tah a napanlah nau le lhadai louva, mitlhi long puma nataona ho khatcha amangthai pon, galhat pen ka Michael Vantil in achunga keima kikham ing kating, keiman dou ing kating, keiman satpeh ing kating, keiman kadou ding ahi tin akipandoh tai. Hallelujah. Amen. Namdang ten jong eihou nauve. Namdang ten jong eikou nauve. Ahin nangho jah bang hin ka o aja thei pouve. Ka nam deilhen nam vangpha nahiuve. Ka o jong naja tauvin. Ka vantil te jong umthim thei louvin, nangho dingin akipatdoh jing uvin. Hiche chu ipi jeh ham tile, keiman kalungsunga kangailut nau amu jeh uva, nangho dinga umthim thei louva ka vantil te jong um ahi bouve. Na galmi teu koi ham nangho dou dinga kipan ding? Koi namba ham nangho dou dinga hung kipan ding? Nangho dou dinga lunggil tah a kigel lha a kipan tahtah ding koima cha nam aumpon. Ajeh chu hiche gal hi napau hingjing Pathen keiman, keima gal in kasim tan. Koi hijongle nangho nam mite chunga gal bol dinga kipan ho, ka vantil te kigo jousan aumun. Nangho chunga gal bol lou dinga keiman thu kapehsah ahitan. Kigel lhahna dihtah neiya nangho chunga gal bol tahtah ding nam aumpoi. Ajeh chu Hatchungnung van Pathen in atoupi a, aumpi nam mite ahiuvin, agal u asatpi diu ahi ti ahetauve. Hiche vannoi mite mu dingin neocha hijongleu chun, keima mitvet in, hiche vannoi pumpi sangin nalen jouve. Hallelujah. Amen. Na galmi teu hoiba hitam? Na galmi teu hoiba hitam? Gal hanga kisei a, gal bol dinga kigo ho hoiba hitam? Keiman kana kitepna sa hilou ham? Keipi bahkai maiya jucha khat kipeh lele bang bep hiding ahi. Ajeh chu ka vantil lah hatpen Michael in gal nasatpeh uva, alungsung uva hiche kichatna chu anei u ahi. Hansanna tahtah anei jou lou ahitai. Tun na galmi teu joh keima o ve a ngaija jong aum uve. Tun nangho na galmi teu jong akichatnau apung cheh cheh in. Nangho chunga athilgon ho, atohgon ho jouseu jong alham pan tauvin. Ajeh chu amaho hi apanpi a, adinpiu thil khat um ahi bouve, ati tauve. Ajeh chu nangho chunga thilse bol ding agot chan uvin, amaho chunga hamsetna le dana achu ji e tin akihetdoh tauvin. Engbolna le gotna chang danin akigel tauvin. Ahi himhim le ahima jong ahi bouve. Ajeh chu hingjing Pathen dihtah, Pathen a nei nam mite nahi jeh uvin, akidoupiu hi nangho nam nahi tapouvin. Totna le nuijatna nasan khah uva le nangho dinga phatchomna hilou ding ahi. Chena kipana diu o ahin. Nakisan khel thei u o in jong apang thei e. Hiche o hi nahon totna le nuinopnan sang hih uvin lang. Hiche ka o le ka thu a kona hi nahinnau um ahi bouve. Totna le nuina in nei hih uvin lang, sang hih uvin. Hiche naphattheina ho chu kilesah kha uvin ate. Vannoi pumpia koiman ajah jou lou, tunia najah u hi, thildang jouse, sana dangka song mantam ho jouse sanga mantam jo ahi ti geldoh uvin. Ajeh chu hiche ho a kona hi nahinnau jong um ahin. Hiche ho a kona nahinnau aum a le, namantha nau le nathi nau jong um ahi. Hijeh chun akisan tam ding le phattheina chamtang chang tam ding joh in kisa uvin. Najah u hi hiche leiset a kon le hiche mihing a kon ahipon. Koimacha a kon ahipon. Hiche ijakai a sema, Alpha le Omega, laltouna chungnungpen a tou hingjingna Pathen uva kon ahi. Namelmate uvin jong nachung uva tohgon ho alham uvin. Ajeh chu nangho chunga atohgot chan uvin, gotna le hamsetna achung uva alhun akihet tauve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Keima kitepna le kathusei doh ho khatcha thon pontin, kanam lhen le kami douchan a chu keiman kadou ding ahi. Nachung uva ase gel a, sih nei lang nei nanei ho, nangho chunga agon tabang banga amaho chunga chu dinga, amaho chunga kile ding ahi. Koi hile, kanam deilhen kamite dou a chu keima eidou ahi. Alungthim a nangho dou dan in kigel uvin, adou u khu koi ahi ahepouve. Ahinnau akhut a achoipa, hingjing hatchungnung Pathen doukha hijeh uvin ahamse ahiuve. Hiti ho jouse hi ivetna ahile, Pathen in eingailut dan u hi aphondohna dungjuiyin ivetna ahile, ibeteu, ichenkhompiu thinglhang mi ho mama, eihon Kacha Naga iti diu ham, amaho in. Hitichun ikiboinau tamtah aumin, adeh in Leimakhong area boina tamtah ana umin. Chuteng le amaho thil isuhkhah ho jouse jong sum ijat jat hamin tamtah tah in eileusah uvin, eihon jong ima isei thei pouvin. Hitichun eiseipeh jat jat u chu sum jong ileu uvin ahi. Tumasanga WhatsApp ho news ho a kimu in. Chuteng le amahon gal patdoh tei ding ahin agong jing uvin. Hijongle lungneng tah in lamkai ho Pathen in akithopi in, Pathen in amangchan. Hitichun lamkai hon lungneng tah in solve abolpeh jiuvin ahi. Hiche chu Pathen in aphondohsa kamcheng chu thon ngailou ahi. Ajeh chu nangho gal bol dinga koima kipat da hen ati hi. Meitei gal vang chule Pathen in eiho eikou nau ahin, abana, kacha Naga ho ahilouleh Tangkhul ho, amahon jong gal boldoh teitei ding ago jing uvin, hinlah akipan doh thei pouve. Ipi jeh em, tumasanga Leimahonga thilsoh jou a jong chun, eiho chunga nasatah a huham abol jeh uvin, amaho kah lah a gal tampi ana soh in ahi. Ajeh chu Senapati langa amaho le amaho kiboina hung um in, a in mun thuh uva akiboi uvin, akijep to uvin, akivo to uvin, hiti chun amaho kah lah a boina ho jeh chun eiho chunga thilse abol ho chu akiphong pai in ahi. Hiche jeh chun gal jong aboldoh thei pouvin ahi. Ipi jeh em, Pathen in aphondoh sa ahin ahi. Khoi ban ga kabo khang mi ne. Sakhon ko khang mi ne. Thu sara pa khang mi ne khoi ban ga. Kabi madung wang o kalan mi lo tiu tinga sui ma je. Kalan ma don ne sakhon sala chului ko khang mi ne gari kabe ba. Ra ne kam khang mi ne. Matthew Kilong ga kaba madung de ning ting hello. Aban kit na, ipi thilsoh kit nam ti ahile, Tangkhul ho, amaho in jong, noise tah in eibol uvin, tu jing in jong, amun amun a hin, noise tah in eibol uvin ahi. Amahon jong hiti a noise tah a tildoh tei ding agot uva asopi ho, Poumei, Lengmei lang ho, ti chu Kacha Naga ho, tildoh tei ding agot uva thilse abol jeh uvin, amaho chunga jong thil asoh kit in ahi. Amaho kah lah a kikhentelna aumin, chuteng le tu masang chakhet na Shirui Lily festival chungchang a thilgon ho jouse jong, eihon iting jou tapouvin, imacha ibol thei tapouvin, hijongle Pathen in thil kidang tah eibolpeh kit uvin ahi. Hiche chu ipi ham ti ahile, Governor pa Pathen in amangcha kit in, Governor pa thupeh ahi tiuvin, khulanga news kama che ding ho jong agari atinpeh uvin, asol pouvin, Manipur kitah ho jong ana lah lhahsah uvin, ti ho thu chu ijauvin ahi. Hiti ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ state transport ꯊꯥꯕ ꯕꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯨꯊꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯅꯦ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯥꯏꯋꯥꯏ ꯖꯒꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯏꯉꯪꯄꯣꯛꯄꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯒ, ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯡꯉꯛꯄ ꯕꯁ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯔꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯄꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯪꯕꯅꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯔꯩꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔ, UP ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯪꯉꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ꯫ Directorate of Information and Public Relations, DIPR ꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣꯔꯠ ꯊꯥꯏ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦ ꯑꯉꯧꯕꯅ ꯅꯞꯁꯤꯟꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯥꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯀꯚꯔ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Iti ho jouse ihon ibol diu hen lang le, ibol jou diu khatcha aumpon ahi kasopite ho. Hijongle Pathen in na eitohpeh jing uve ti hi kichehtah a mudoh thei ahin ahi. Gal laijin jong Pathen in avantilte mangin gal eisatpeh uvin, achungchona tu chunga hitobang thilsoh ho a jong Pathen in hitichun eiho dingin thil nasatah abolin, amaho jong alunghan lheh vanguvin imacha abol thei pouvin, hitichun Tangkhul le Meitei kikah a jong relationship hoitah a sem ding agot u chu sem malah lah in amaho kah lah a kitomona achutan ahi. Hiche chu kichehtah a Pathen in eingailut nau mudoh thei jin aumin ahi kasopite ho. Tu jenga jong hin veu hite. Kah lah le Senapati lang, ahilou le hoi lang, ti chu thulam leng ho ija jing uvin, igam nei ho mun ho, hiti ho hi encroachment abol uve ti thu akija in, Chavang Kining lang thu jong akijan. Chuteng le amun amun a hi, thulam lenga chu atah hi jou hi chu hetapouvin, Meitei ho koma, hiche lai Kangpokpi hin bul uvin, keihon hin kithopi nauvinge ti ho thu jong ijauvin ahi. Thil tamtah aumin ahi. Asunggu a jong umtah beh ding ahi. Ahivangin olmo pou hite kasopite ho. Pathen ikisonpi uva le kichat ding koimacha aumpoi ti hi tuni nikhon kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun Pathen kisonpiu hitin, Pathen eiho lama pang ahijeh in, Pathen in eikounau hi tahsan u hitin, ama a um leu hen, koimacha eidou thei diu aumpon ahi. Tumasanga latest thuphon a jong, Pathen Lhagao thuphon chun aseijin, nangho dou dingin vannoi pumpi hung kipat jongleu, keima tah a kahung kipat ding ahi, atin ahi. Pathen in hichan geiya chu eingailut u ahi nahi. Hijeh a chu nangho dou dinga um a jongle, amaho dou dinga chu keiman vannoiya nam thum katundohpeh ahitai, tin jong Pathen in aseiyin ahi. Hiche a chu vannoi pumpi nadou diuva ahung kipatna ahi jongle keima tah a kipan ding kahi, ati ahi. Chuteng le Michael vantil hi Pathen in akoi a, eiho chunga thilse bol ding ho chu action la dinga hi Michael vantil jong ready sa aphat seh a akoi jing ahi ti pa jong hi mudoh thei ahi nahi. Hijeh chun kasopite ho, mi vangphatah le kipah pah jing dingte ihiuvin ahi. Pathen in eikounau le eingailutnau hethem leu hen iti kipa diu hitam kasopite ho. Hijeh chun hiti ho hi gelthem u hitin, Pathen in eikounau bangtah hin ama lungdei a, ama toh umkhom jing ding hin ihinkho ilunggel u peu hite ti hi tuni nikho a kathupi le Pathen in ichan geiya inampiu eingailut uva, tahsa jeng seh hilouva, lhagaova vangam lutna dinga vangam kot eihonpeh uva, imin u asutlut ahitan, atahsan ho jouse jong min asutlut ahitan. Tuni nikho a koiham apengthah atahsan ho vangam a kamin akisun tai tia kichehtah a sei ngam ding. Henge vangam kalut ding ahi tia lhagaova feel kinei a hethei vang chu ium nauve. Ahivang akisun mong mong e tia confirm bol thei koimam aumpon. Ahivang Pakai Pathen thuphon in atahsan ho min hinna lekhabu a asutlut thu hoitah in eiphondoh peh uvin ahi. Hijeh chun tuni nikhon kasopite ho, mo umthim thei ihipouvin, Pathen in eikou nau bang tah ahi, ama lungdei a hinkho mang dingin ikitem uvin ahi. Tahsa a jong phatthei kaboh ding ahi tin ahi. Ama lungdei a i um teng uleh, ama thupeh chu, ama kouna o chu ijah soh kei teng uleh, eihon tuni SA i deldel u hi imacha ahipoi. SA hi koin eipeh diu ham, Pathen eipeh diu ahipouve. Eihon SA chungchang a themkhat hin sei kit leng, India government hi kineppi pou hite ka sopite ho. Tuni nikho a hi thingnoi langa sopi ho, SoO group ho jong kahin tem nom uve. India government hi ipi jeh a na kineppi u ham? Henge kihoupi u hite, akhoh apoi. Kihoupi u hite, amaho seisei jong nun lou ding ahi. Eihon changmel a hi, keiho ka nam mipite anom tapouvin, hiti hi ahilou a le hithei lou ding ahitai, tia pan changmel jeng ding dol ahi nahi. Chuteng le amahon eibolpeh diu ti ho hi kinep pou hite, ajeh chu gal eibol khum u jong hi Pathen thuphon in asei hitalou ham? Kichehsel a, na gam pumpiu vaipopa le na gam vaipopau ati a le, gam pumpi vaipo chu Prime Minister ahin, gam vaipo chu Chief Minister ahi. Amani kitho lhon a gal nabol khum u ahi ati e. Chuchu ihetchen u ahita ahile, tuni nikho a hi India government khut a ipi kinep nalai u ham ti kasei doh nom e. Hijeh chun kinem tapou hite, amaho chunga Pathen koma bou kinem u hitin, Pathen thuphon tahsan u hitin, ama sei ho jui leu hen, country Pathen in eigonpeh u hi, chamlhatna gam eibolpeh u hi, eipeh diu ahi ti hi tuni nikhon avel in kasei doh nom kit in ahi. Hijeh chun Pathen in ichan geiya eingailut ham ti aphondohna video ho clip ho kahin koi in, ti ho jouse ana ngai u hitin, ilungthim gil a ana ngai u hitin, taona thotho in ana ve u hitin, Pathen in eikou nau banga hinkho mang dingin tuni nikhon kahin tem uvin, phat chomcha kahin manna, kahin seina, seikhel um a le kingaidam hintin, isei khah ho Pathen in ajat jan eiho jouse, angai jouse phatthei eiboh tauhen. Kakipah e.